El puño de mi padre se estrelló contra la mesa de roble, haciendo que los platos de la cena familiar saltaran como si el mismísimo terremoto de Lisboa hubiera regresado, para cobrarse venganza. Eres una vergüenza para este linaje, Miguel. Un maricón en la casa de los García, gritó, su rostro enrojecido como el vino tinto que tanto amaba, pero que ahora parecía envenenado por su propia bilis. Yo, con 18 años recién cumplidos, sentí como el mundo se derrumbaba bajo mis pies en esa cocina de Granada, donde el aroma a gazpacho fresco se mezclaba con el hedor de la traición. ¿Corrí? No pensé, solo corrí. Las calles empedradas de mi barrio, el Albaicín con sus balcones colgantes de geranios rojos, se convirtieron en un laberinto borroso mientras las lágrimas nublaban mi visión. Mi madre, esa mujer de manos callosas por años de coser mantones de Manila, no dijo nada, solo bajó la mirada, como si yo fuera un pecado que Dios le había impuesto para castigarla. Mis hermanos, dos sombras brutales forjadas en las obras de construcción, me habían escupido insultos horas antes. Vete con tus putos, pero no vuelvas a manchar esta casa. Y yo, el pequeño Miguel, el soñador que prefería los libros de Lorca a las peleas de bar, huí hacia el sur, hacia Almería, donde mi abuela Carmen me esperaba con los brazos abiertos, como el desierto espera la lluvia. Abuela Carmen. Dios, cómo la echo de menos incluso ahora, mientras escribo esto en la penumbra de su vieja casa en el barrio de La Chanca, con el rumor del mar Mediterráneo colándose por las persianas agrietadas. Ella era el único faro en esa tormenta familiar. Cuando llegué, exhausto y con la mochila al hombro llena de sueños rotos, me recibió en el umbral con un abrazo que olía a jazmín y a pan recién horneado. Ven, mi niño, ven, murmuró con esa voz ronca, curtida por décadas de cantos flamencos en las cuevas del Sacromonte. No preguntó por los moretones en mi alma, solo me sirvió un plato de migas con pimientos y me contó historias de su juventud, de amores prohibidos bajo la luna de las Alpujarras. Almería me acogió como una madre severa pero generosa. Esa ciudad de contrastes, con sus playas de arena blanca estirándose hasta el horizonte y sus fortalezas nazaríes erguidas como guardianes silenciosos, se convirtió en mi refugio. Abuela vivía en una casa humilde pegada a la alcazaba, un laberinto de callejones donde el sol del mediodía quema la piel como un beso traicionero. Ella, viuda desde que mi abuelo se fue en un accidente de pesca, había criado a mi madre sola, tejiendo redes de supervivencia con su ingenio y su orgullo andaluz. La familia es sangre, pero el amor es elección, Miguelito, me dijo una noche, mientras pelábamos almendras en el patio empedrado, bajo el cielo estrellado que parecía un manto de terciopelo negro. Los primeros meses fueron un bálsamo. Trabajé en un bar de la Rambla, sirviendo cañas frías a turistas rubios que no entendían el acento almeriense, y por las tardes ayudaba a abuela en su pequeño huerto, donde cultivaba tomateras y romero que perfumaban el aire como un conjuro contra el olvido. Pero el pasado no se borra con el salitre del mar. Cartas de mi padre llegaban como puñales, vuelve y redímete, o no eres más hijo mío. Mi madre, en un susurro epistolar, suplicaba silencio. Y yo, en la soledad de mi cuarto, me preguntaba si valía la pena ser yo mismo en un mundo que me exigía ser otro. Fue en una de esas noches de insomnio cuando conocí a Sergio. El verano en Almería es un horno, un abrazo sofocante que te deja la piel pegajosa y el corazón latiendo como un tambor flamenco. Bajé a la playa de la Cabrera, esa franja de arena fina donde las dunas se funden con el desierto de Tabernas, buscando el frescor ilusorio del agua. Allí estaba él, Sergio, emergiendo del mar como un dios pagano, con el agua resbalando por su torso bronceado, marcado por cicatrices sutiles de quien sabe qué batallas. Tenía 22 años, ojos verdes como el aceite de oliva virgen, y una sonrisa que cortaba el aliento, torcida en una esquina como si supiera todos los secretos del universo. «¿Buscas conchas o problemas?», me dijo, sacudiendo el cabello mojado, salpicándome con gotas que brillaban bajo la luna. Reí, nervioso, y le respondí con una torpeza que me delató, «Solo el mar, que no juzga». Hablamos hasta el amanecer. Sergio era de un pueblo cercano, Cabo de Gata, hijo de pescadores que habían perdido su barca en una tormenta. Estudiaba arquitectura en la Universidad de Almería, pero soñaba con diseñar casas ecológicas en las cuevas abandonadas, lugares donde el pasado y el futuro se besan sin pudor. Su voz era un ronroneo andaluz, con ese ceceo suave que hace que las palabras se enreden como hiedra. Desde esa noche, Sergio se convirtió en mi ancla.
Paseábamos por el muelle del puerto, donde los barcos faenaban atunes con redes que crujían como lamentos, y nos besábamos a escondidas en las calas rocosas, donde el eco de las olas ahogaba nuestros suspiros. Él era fuego, apasionado, impredecible, con manos que exploraban mi cuerpo como si fuera un mapa del tesoro perdido. Eres mío, Miguel, y yo tuyo, murmuraba contra mi cuello, mientras el sol se hundía en el horizonte, tiñendo el cielo de sangre y oro. Por primera vez, sentí que el amor no era un pecado, sino una revolución. Pero las sombras de mi familia se alargaban. Abuela notaba mi felicidad, pero también el peso que cargaba. Una tarde, mientras remendaba una sábana en el salón, con el ventilador zumbando como un insecto enfadado, me tomó la mano. Escucha, mi niño. Hay cosas que no te he contado. Sobre tu abuelo, sobre mí. Secretos que esta tierra guarda como las cuevas guardan el vino. Sus ojos, velados por cataratas incipientes, brillaban con un fulgor antiguo. Le rogué que hablara, pero ella solo sonrió, esa sonrisa de esfinge andaluza. Todo a su tiempo. Primero, vive. Ama sin miedo. No sabía entonces que ese tiempo llegaría como un vendaval. Mi hermano mayor, Javier, apareció un día en la puerta de la casa, con su camioneta polvorienta y una sonrisa falsa que no engañaba a nadie. Padre está enfermo, Miguel. Ven a casa. Somos familia. Lo miré, ese gigante de músculos y rencor, y sentí náuseas. Abuela lo invitó a pasar, sirviéndole un vaso de mosto con cortesía sureña, pero sus dedos temblaban en el asa de la jarra. Hablamos poco, él evitó mis ojos, y yo evité las mentiras que brotaban de su boca como espinas. Sergio me advirtió esa noche, en nuestra cala secreta. No confíes en él, amor. La sangre no siempre es espesa, a veces es veneno. Lo besé para callar sus dudas, pero en el fondo, yo también lo sentía, el viento del desierto traía olor a traición. Poco a poco, Javier empezó a rondar la casa, hablando de arreglos para abuela, de papeles que firmar. Ella se cerraba como una almeja, murmurando oraciones a la Virgen del Mar. Y yo, ciego por el amor y el miedo, no vi venir la tormenta. Los días siguientes fueron un torbellino de sospechas y caricias robadas. Sergio y yo nos escapábamos al desierto de Tabernas. Ese paisaje lunar donde se rodaban westerns en los 60, pero para nosotros era un Edén salvaje. Cabalgábamos en su vieja moto, el polvo alzándose como humo de cigarro, y nos tumbábamos bajo los olivos retorcidos, donde el silencio solo se rompía por nuestros jadeos y las risas ahogadas. Imagíname construyendo nuestra casa aquí, decía él, trazando planos en la arena con un dedo, con vistas al mar y un patio para tus flores. Yo lo imaginaba todo, una vida lejos de las cadenas familiares, un amor que floreciera como los cactus en la aridez. Pero la realidad era un látigo. Javier regresaba cada semana, con excusas cada vez más endebles: necesito ver los documentos de la casa, abuela. Padre dice que hay deudas. Ella lo despachaba con té de hierbas y refranes: el que mucho abarca, poco aprieta, hijo. Una noche, lo oí rebuscar en el desván mientras cenábamos fabada en la cocina. Subí sigiloso, el corazón martilleando como un tambor de Semana Santa, y lo sorprendí con una caja vieja en las manos, cartas amarillentas, un collar de perlas falsas y un sobrelacrado con el sello de un notario de Murcia. Fuera de aquí, siseé, arrancándoselo de las garras. Sus ojos, idénticos a los míos pero endurecidos por el odio, destellaron. Esto no es tuyo, maricón. Padre tiene derecho. Abuela está loca, delirando con fantasmas. Bajamos al salón, donde abuela esperaba con los brazos cruzados, su chal de mantón ceñido como armadura. Dame eso, Javier, ordenó con voz de acero. Él obedeció, pero no sin mascullar: la familia decide, no un viejo secreto de puta. Esa palabra, puta, colgó en el aire como un maleficio. Abuela palideció, pero no lloró. En cambio, nos contó todo, sentada en su mecedora que crujía como huesos viejos. Resulta que mi abuelo no era el pescador humilde que todos creíamos. Había sido un contrabandista en los años de la posguerra, traficando tabaco y joyas entre Almería y Argelia, pero también un protector de los desterrados, homosexuales, republicanos huidos, almas rotas por Franco. Y abuela, oh, abuela, había sido su cómplice y su amor verdadero, pero no solo eso.
Tu abuelo amaba a un hombre antes que a mí, confesó, su voz un hilo de seda rasgada. Se llamaba Rafael, un gitano del Sacromonte que pintaba murales en las cuevas. Cuando la Guardia Civil lo mató en una redada, tu abuelo juró venganza. Esos papeles son la prueba de una herencia no solo de dinero, sino de justicia. Tierras en las Alpujarras, ocultas para proteger a los nuestros. Javier se rió, una carcajada hueca que retumbó en las paredes encaladas. Mentiras de loca. Padre lo sabía y por eso te odia, Miguel. Porque tú sales a ese degenerado de Rafael. Salió dando un portazo, dejando un silencio que pesaba como plomo. Abuela me abrazó entonces, y lloré como un niño, no por el insulto, sino por el peso de un linaje que yo ni siquiera conocía. Sergio llegó esa medianoche, alertado por mi mensaje desesperado. Me encontró acurrucado en el patio, bajo la parra que trepaba por el muro como venas hinchadas. Cuéntamelo todo, exigió, arrodillándose a mi lado, su mano en mi nuca un bálsamo. Le conté, el secreto, el abuelo, el amor prohibido que fluía en mi sangre como vino contrabandeado. Sergio escuchó en silencio, sus ojos verdes nublados por la empatía. Tu familia no te merece, Miguel. Pero yo sí. ¿Y esta herencia? Úsala para sanar, no para odiar. Me besó con urgencia, como si quisiera borrar las grietas de mi alma con su lengua, y hicimos el amor allí mismo, en el suelo fresco, con el aroma de la tierra húmeda envolviéndonos. Fue un acto de rebeldía, de afirmación, dos cuerpos entrelazados contra el mundo, sudando bajo las estrellas indiferentes. Al día siguiente, el conflicto estalló como una tormenta de arena. Mi padre llegó en persona, en un taxi destartalado que parecía traído de los años 50, flanqueado por Javier y mi otro hermano, Paco. Entraron en la casa como conquistadores, exigiendo los papeles. Carmen, firma la renuncia. Esa tierra es nuestra por derecho, rugió mi padre, su bastón golpeando el suelo como un verdugo. Abuela, erguida en su silla, negó con la cabeza. No, Enrique. Es de Miguel. Siempre lo fue. Tu padre lo quiso así, para que el amor verdadero no muriera con Rafael. El escándalo fue brutal. Mi padre me señaló con el dedo tembloroso, tú. Por tu culpa, por tu abominación, perdimos todo. Eres la maldición de esta sangre. Paco, el más joven y cobarde, murmuró algo sobre terapia de conversión en una clínica de Sevilla. Intenté razonar, hablar de amor, de herencia, pero Javier me empujó contra la pared. Su aliento a anís quemándome la cara. Cállate, invertido. O te parto la cara aquí mismo. Sergio irrumpió entonces, alertado por el barullo del barrio, en Almería. Los chismes vuelan más rápido que las gaviotas. Se interpuso, su cuerpo tenso como un arco, tócalo y te mato, cabrón. La pelea fue un caos dantesco. Puños volaron, platos se rompieron, y abuela gritó hasta quedarse ronca, invocando a la Virgen y a los ancestros. Mi padre sufrió un ataque al corazón en medio del tumulto, colapsando sobre la mesa con un gemido que heló la sangre. Lo llevaron al hospital en ambulancia, con Javier al volante, lanzándome una mirada de puro veneno. Esto es por ti, Miguel. Te maldecimos. Sergio y yo nos quedamos con abuela, que se derrumbó en mis brazos, susurrando, lo siento, mi niño. Pero la verdad siempre duele antes de liberar. En el hospital, la tregua fue frágil como cristal de Murano. Mi madre llegó de Granada, demacrada, con rosarios entre los dedos. Perdóname, hijo, sollozó en el pasillo, bajo las luces fluorescentes que zumbaban como moscardones. Le conté todo, el secreto, el amor de Sergio, mi rabia contenida. Ella lloró más, confesando que siempre lo supo, pero el miedo la había silenciado. Tu padre. Él perdió a su propio hermano por lo mismo, en los 40. Lo mataron por ser como tú. Otra capa de dolor, otra herida en el tejido familiar. Sergio me sostuvo esa noche en la sala de espera, su mano en la mía un juramento silencioso. No estás solo, amor. Lucharemos. Pero en mi corazón, la duda germinaba, ¿valía la pena esta guerra por una herencia que olía a muerte? Los días en el hospital se estiraron como chicle bajo el sol almeriense, pegajosos y asfixiantes. Mi padre se recuperó lo justo para firmar el alta,
pero su mirada al verme era un abismo, no odio puro, sino una tristeza corroída por décadas de negación. Regresamos a la casa en la chanca en un silencio sepulcral, roto solo por el traqueteo del taxi. Abuela, con el rostro surcado de arrugas como surcos en la tierra árida, se negó a ceder. Mañana vamos al notario, decretó, su voz un eco de la España indómita que había sobrevivido a dictaduras y hambrunas. La traición vino de donde menos lo esperaba, mi madre. Esa noche, mientras Sergio y yo compartíamos un cigarro en el tejado, contemplando las luces de la alcazaba como estrellas caídas, oí voces en el salón. Bajé sigiloso y la vi, inclinada sobre la caja de papeles, con Javier a su lado, susurrando promesas de paz familiar. Firma esto, mamá, y Miguel se va con su amigo. La herencia para nosotros, como Dios manda. Mi mundo se fracturó. Ella, que había llorado en mis brazos, ahora traicionaba por un fantasma de obediencia filial. El entendimiento me golpeó como una ola, el amor de una madre puede ser la cadena más pesada. Grité. El estruendo despertó a la casa. Sergio bajó como un rayo, abuela se levantó con el crucifijo en la mano. Confronté a mi madre, ¿por qué? Dijiste que lo sentías. Ella sollozó, pero Javier la cubrió, porque eres un error, Miguel. Un pecado que abuela alimentó con sus cuentos de maricones. La pelea renació, más visceral. Sergio empujó a Javier contra la puerta, y por un instante, vi sangre, un corte en la ceja de mi hermano, no profundo, pero suficiente para manchar el blanco inmaculado del suelo. Abuela intervino, su bastón alzado como cetro, basta. Mañana, el notario decidirá. Y Dios, no vosotros. Esa noche no dormí. Sergio me acunó en la cama estrecha, su cuerpo un escudo cálido, pero mis pensamientos eran un torbellino. ¿Huir con él? ¿Dejar a abuela sola? ¿O pelear por una justicia que quizás no merecía? Al amanecer, con el sol tiñendo el mar de oro líquido, tomé la decisión más dura, contarle todo a Sergio sobre mis dudas. Te amo, pero esta familia me rompe. ¿Y si soy yo el problema? Él me miró, herido, y por primera vez vi grietas en su armadura. No eres problema, eres mi todo. Pero si dudas, dímelo ahora, antes de que nos destruyamos. El notario era un hombre seco como las ramblas secas de Almería, con gafas de montura metálica y un despacho que olía a tinta y burocracia. Nos reunimos allí, mi familia al completo, abuela, Sergio como testigo silencioso, y yo, el centro de la tormenta. El sobrelacrado se abrió con un crujido que resonó como un trueno. Dentro, no solo tierras en las Alpujarras, un viñedo escondido que producía el mejor moscatel de la región, sino una carta de mi abuelo, escrita en 1965, poco antes de su muerte. A mi nieto Miguel, si el destino lo trae, esta herencia es para el que ame sin miedo, como yo amé a Rafael. La familia de sangre fallará, la de corazón perdurará. Perdóname por el silencio. El silencio en la sala fue ensordecedor. Mi padre leyó en voz alta, su voz quebrándose en las palabras sin miedo. Lágrimas rodaron por sus mejillas, no de rabia, sino de un dolor ancestral. Rafael. Era mi tío. Lo mataron por mí, por protegerme de los rumores. La revelación cayó como un rayo, mi abuelo había escondido la herencia no solo por amor, sino por venganza contra una sociedad que devoraba a los suyos. Javier palideció, Paco murmuró excusas, y mi madre se arrodilló, suplicando perdón. El alto trullo llegó entonces, inesperado como un giro en una zarzuela. Sergio, que había estado callado, se levantó y confesó su propio secreto: no soy solo arquitecto, Miguel. Mi padre era uno de los guardias que mató a Rafael. Lo supe de niño, y por eso vine aquí, a expiar. Te amo, pero temía que esto nos separara. El mundo se detuvo. Yo, traicionado por la sangre y ahora por el destino, sentí la furia subir como bilis. ¿Me usaste? Todo por culpa. Lo empujé, el corazón hecho trizas, mientras mi familia observaba en shock. Corrí al desierto, a tabernas, donde el sol castigaba sin piedad. Me tumbé en la arena, gritando al cielo vacío, PHNN con el universo que tejía amores con hilos de espinas. Horas después, Sergio me encontró, exhausto, arrodillado a mi lado. No te usé,
amor. Te encontré. Mi padre era un monstruo, pero yo no. Renuncié a su sombra por ti. Lloramos juntos, un llanto catártico que lavó las heridas. Regresamos al notario al atardecer, donde firmé la herencia, las tierras para abuela, pero con una cláusula. La vendí en parte para fundar un refugio en Almería para jóvenes LGBTQ, un lugar de cuevas rehabilitadas donde el pasado sanara al futuro. Mi familia se quebró y recompuso. Padre pidió perdón en una carta temblorosa, fui el humillado, hijo. Por miedo, te humillé a ti. Madre se quedó con abuela, tejiendo un nuevo lazo. Javier y Paco se fueron, avergonzados, pero con semillas de duda plantadas. ¿Sergio y yo? Reconstruimos. Abrimos esa casa en las dunas, un santuario donde besos no son pecados, sino himnos. Abuela murió un año después, en paz, susurrando, justicia, mi niño. ¿La hiciste? Hoy, en la playa de la Cabrera, con Sergio a mi lado, miro el mar y siento que el legado no es tierra, sino coraje. Humillado fui, pero renací en el fuego andaluz, donde el amor, como el flamenco, duele y libera.